Ah, ka. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Na peutanyaan bak lôn bacut. Miseue na sidroe hamba Allah, pekerjaan sehari-hari tebang pohon kayu di hutan. Oh, ka nyang peue meukat, ata kupeugah bunoe. Miseue Abiya na sidroe hamba Allah, gobnyan buet uroe-uroe koh kayée di hili, koh kayée lam uteuen. Bak saboh uroe, beliau berangkat ke gunung. Oh, nyoe cerita lé di ulah. Ha, beliau berangkat ke gunung bersama-sama dengan orang-orang lain ataupun beserta kawan-kawan. Tiba di gunung, beliau berpisah-pisah dalam menebang kayu, ka weuek ngon, ka mita lampôh nek masing-masing. Ha, geuhaba bunoe keuh. Ha, jadi ka lheueh weuek ngon ketika beliau yang menebang pohon tersebut menimpa badan beliau, kemudian beliau berdarah-darah, bak koh kayée salah rubah. Meuseupôt ngon kayée keunong badan iteubiet darah. Ha. Tanpa ada pertolongan, hana soe tulông. Pakon hana soe tulông? Hana ngon, man ngon nyang ék gampông beugi. Hai sapat hanjeuet koh kayée saban-saban. Maté-maté ya seutôt lampôh nek droe nyoe, keu nyoe gara-gara kriet até keunong kayée hana soe bantu. Nyoe kon kadeuh lé kai ureuëng kriet kah? Ureuëng kriet nyoe teuh rugoe wong. Ha, donya kira rugoe. Ha, jadi nyang teutai ulée tanyoe bèk jiôh-jiôh koh kayée, koh ju ramé-ramé nyan weuek ju bacut-bacut teupô. Akhir cerita, beliau meninggal dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka meninggai. Ha, ka gadôh ngon sidroe. Ka beutôi ka gadôh, hai ka meninggai. Sehingga tidak ditemukan mayatnya. Nyan ya hayeue lom. Ureuëng nyang meninggai nyang rubah kayée watée ka meninggai, mayat nyan ka hana meupat lé. Nyang jeuet keu peutanyaan jih, Abiya, pertama, kapan ditanya sakaratul maut? Sedangkan mayat tersebut tanpa melakukan fardu kifayah. Kedua, ketika kita mendengar cerita bahwa tujuh langkah tungku baru datang malaikat, tujuh langkah tungku pulang baru datang malaikat. Sedangkan cerita saat nyoe tapeugah, Abiya, sedangkan cerita tersebut tidak melakukan penguburan. Pat tepat langkah tungku imum meukuburan tan. Kiban nyan, Abiya? Ho. Nyang keulhèe, ketika mayat tersebut ditemukan berupa kerangka. Oh, dudoe meurumpok lom mayat meutuwah nyan. Tapi hana lé hi ureuëng, hana lé hi ureuëng, ka tinggai tuleueng-tuleueng teuh. Apakah wajib melakukan fardu kifayah? Terima kasih. Lhèe boh berarti pertanyaan. Nyoe pertanyaan nyoe sama cit ngon ureuëng ék u laôt. Ureuëng jak u glé ngon ureuëng jak u laôt saban. Keujadian ureuëng jak u laôt ipeuek buet lé rayeuk, keudeuh buet ipeuek lé ié meuninggai. Nyan óh watée ka meuninggai gobnyan lam glé gara-gara meucupet ngon kayée, meuninggai lam laôt ka iuet lé eungkôt ataupun hana meurumpok manyét. Nyan lé ureuëng nyan ék na geujak teumanyong lé malaikat. Sabab geupeugah meunoe Mungkar Nangkir geutamong lam kuburan. Man lé ureuëng nyan meukubu tan pat geutanyong, neupike lé droeneuh ilée peue nyoe filem Upin Ipin. Jeuet meunan kupeugah. Hai ureuëng ka meuninggai, ureuëng ka meuninggai hana tatanom. Ék trok malaikat Mungkar Nangkir geujak teumanyong bak manyét nyan, mampu ya? Man kiban cara geujak hana geutanom? Man pat peuraturan geujak malaikat beugeutanom? Teukeudi na ureuëng han geutanom geukeubah lam rumoh. Rumoh ya. Man na deuh taeu agak, meunyo deuh taeu pih maté geuh. Inong nunggu nyang taneuk peugah. Itu sudah alam gaib. Nyawa sudah menghilang. Walaupun jenazahnya masih di daratan, tetap persoalan Mungkar Nangkir itu hadir. Mana lom tadeungoe biya meunoe. Barô geujak Mungkar Nangkir, watée ka geuwoe Teungku Imum bak kuburan, kira-kira jiôh ngon kubu tujoh boh langkah ataupun 40 boh langkah. Meunan nyang ka tadeungoe-deungoe lam beuet. Nyoe pajan an geuwoe Teungku Imum geujak tan. Kuburan pih tamupat. Ho lé ka manyét nyan ka tan tatupat. Kareuna ka iseupôt lé kayée hék taseutôt hana meurumpok. Pajan geujak malek mat Mungkar Nangkir nyan? Ureuëng meuninggai geujak. Man kiban cara geujak, hana tapeugét fardhu ain. Makna fardhu ain hana taseumanoe, hana taseumayang, hana soe peugaphan, hana soe tanom. Nyan syarat seumanoe, peugaphan, tanom, seumayang, meunyoe meuninggai lam gampông. Man meunyoe teukeudi meuninggai hana soe teupeue, soe taneuk tanom. Soe keuneuk seumayang, man bebas huköm ureuëng nyan? Han. Karena berlaku hukum kepada siapa-siapa yang telah meninggal. Disalatkan dia ataupun tidak. Meunyoe memang meucéh beugeujak Teungku Imum, barô geujak Mungkar Nangkir. Meucéh beuna tatanom, beuna taseumanoe barô geujak Mungkar Nangkir. Man até maté sangkilat geumeupat lam kandang keudroe kafé hana geujak malée Mungkar Nangkir. Maté Ahok meuteue. Ya, geumalée Mungkar Nangkir. Jika hana taseumanoe até, geutanyong nyang keuneuk peugah. Insya Allah, geutanyong. Ya. Ha? Duda meureumpok mé. Ka meuteumé lom mé nyan, kai buwoe. Tapi teumeureumpok kon lé ureuëng tinggai tuleueng, kon lé janazah meuteumé, kon lé janazah utoh tinggai tuleueng. Cok tuleueng nyan pasoe lampang puwoe gampông. Na geuyue tai peureulée kifayah lom. Taneuk seumanoe kon lé janazah, cuman tuleueng, maka itu dikafankan. Karena nyan anggota manusia terhormat. Ha, anggota gobnyan terhormat, hana teumanoe-teumanoe lé ngu. Ka lagée nyan ju. Ha, kiban cara tateumanoe. Ha, sabab nyang geuteumanoe janazah, tuleueng nyan bahagian daripada janazah. Man tateumanoe tuleueng nyan mantong. Ataupun takuet tanoh bak teumpat manyét, tarhah tanoh nyan, hana geuyue ataupun. Tapi, ha, nyang jeuet tapeulaku, geuyue peulaku. Bukan tabungkôh, kiban cara-cara lah. Ha, lagée nyang ka keujadian-keujadian nyang ka lheueh geupeubuet lé gurée-gurée, watée meureumpok-meureumpok jeunazah lam glé beureugon, meureumpok tangkurak, meureumpok nyoe, meureumpok jih. Tapi ata nyan keuhoreumat, teutap geuyue tanom seucara layak.